Hocam selamünaleyküm. Rahatsız ediyorum. Halise İlker. Aha. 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 Tamam, kaçma, anne kaçma. Tamam. Hemşerimiz, büyüğümüz yani İbrahim Bey her zaman Urfa'ya gelir, gelmek ister mutlaka. Artık takdir onun kendi, evet deprem oluyor şu anda. Bayağı oluyor. Büyük bir deprem oldu. He? Düşünün yani, evet. Allah korusun. Evet. Merkez üssü önemli şimdi, bakmak lazım.
yapılması gerektiğini açıkladılar. Deprem oluyor değerli izleyiciler. Deprem. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Evet, arabanın anahtarını getirsin be. Sakin otur. Koşma. İnternette şimdi tüm evleri yeniyor. Yapay zeka destekliyorlar. İnternetinizi test ediyor. Kuma servisi, sinyal gücünü takip eden Wi-Fi asistanı ve uzman ekip desteğiyle Vodafone ev interneti yeniler. İstedikten sonra da ilk 2 ay %50 indirimli. Siz de Vodafone ev internetine gelin, internetinizi yenileyin. Of. Aman ya Rabbi. Hala devam ediyor. Korkunç. Dur, sakin ol. Şunu aramam lazım. Korkunç çocuk. Deprem oldu, büyük bir deprem oldu.
büyüklük şimdi artçı deprem yaşarsa Artçı depremler, ki bahsettiğimiz depremlerin boyutu da 6 Şubat'ta çok daha büyük olduğu için işte 5-6 büyüklüğündeki artçı depremler bir yıl boyunca bölgede devam edebilir şeklinde ifadeler olmuştu 6 Şubat'tan sonra. Şu an yaşadığımız Evet.